Tuzan a Nilai zan thupi i zil ding uh hi khenthumna, kochuam thuthung thak ah tina nuai ah thupi thumna, kochuamte nasepna zil ding i hiu. Kochuam hi Khrista'n a din ahi. Zia kochuam lopi tak umna taphot ah nasêmtu leh nasepna bâk chuam chuam a um sek hi. Khrista leh a kochuam kizop det tak ahi gual in, nasêmtu leh nasepna hi thil kizop khen theilo ahi. Zia chu nasep in a sulang ding uh ahi. Ziate chu a ban ban in vak zilkhawm hitiu. Pakhatna chun nasepna. Nasepna i tiu hi a na i sep piak uh Pathian doidan a sep leh a phalam taphot delzui zel tina ahi. Zia tak ah nasêmtu ti hi suak a pu thu thu ah um gual ah sep ding ahi ziakin, eima thu leh doidan gual ah sep thei ei pua. A neitu, a sepsaktu thu leh doidan ah i sep ding ahi. A umzia chu, kochuam nasepna i ti phat leh a lu pen Khrista doidan ah sep zel ding ahiloleh sep zel a ngai hi ti ei hiatsak hi. A panina ding ah chun kochuam etkolna. Kochuam etkolna hile sungkuan etkolna gual in gen ta le hin, sungkuan etkolna hin min a bul pan hen la, thildang sepsan taleh sungkuan pha siamdok thei pua'n a, nasep mumal le um thei diak lo ahi. Zia gual ma chun kochuam hi Pathian sungkuan ahi ziakin, Pathian doi gual ah i um deu deu theina dingin a kochuam sunglam thil etkol phat hi a nasepna bulpi ahi. Ephesate bung 4 châng 11, 14 kikâl ah chun ti hin a gen a, ginna leh Pathian nasepna hiatna lam ah i hung pi tin u, Khrista bukimna tawh kibang ah i hung pumkhat theina ding un. A pathumna dingin pawlam nasepna, Isai bung 6 châng 9 a pat châng 13na chun, lamlian leh dai kiang leh gamtin ah kawlkil tiang inle a ti. Mani pumkhat ah kikânkhawm phat chu pawlam nasepna phatna ding ahi. Eima lamkai ah kisiamtu masak lo ah pawlam ah nasep hi bawl chi lo ti gual in a gen thei a. Zia hin tualsung gamthim leh pawlam nasepna a huap gel gel hi. Isai chu a kipi, a chipite kiang ah sawl in a um a. Zia gual bawk chun Paul chun a chipite a vei ma ma ziakin Gentailte kiang in sawlna a dong ahi. Kochuamte'n kochuam sung leh a pawlam ah panlâk kop hi a poimaw ma ma hi. Eima kochuam le a sung ah chêng kochuamte le ngaikhawk ding, kochuam in a pawlam ah nasepna poimaw umte haw le kithada lo ah sep zel ding ahi. Zia chu tualsung ah mangthaite leh pawlam ah thina thankhuk zuan zing laite kiang ah nasepna kituak tak ah chiapi ahilo chun nasepna a langbai sek a, a hat thei puai. Mimal in kona chuam bik dong maleh kochuam in ngaipoimaw bik nei a pha puai. Mimal in zia hi sêm hi ti a ti a dang ngaithana um sek a, kochuam in chu sunglam hitaleh a pawlam ah nasepna zosia kha kânkhawm ah kochuam nasepna mipite puihuai kha i chiapi ding dan ahi. Kochuam nasepna hin pawlam leh sunglam a huap tel a. Pawlam i ti taleh, dan a a bul lam ah i gen, thagau mangthaite matna, sunglam i ti taleh, kochuam sung ah a kochuamte phatna ding leh bitna ding ah etkolna nasep ahi ti kha hemil puai tin un. Pakhat bawl zaw ah pakhat bawl kit hilo in a kigual a nasepna hi. Kochuam khenkhat in kochuam sung bep a ngainau a, a dang bawl lo ah, gamthim nasepnate a chuam a koi. Tu i gen pen uh chuleh, gamthim nasepna le chiapi thei tho, kochuam etkolna le chiapi ding, khat kha hai ah a dang bawl lo di ti hilo in, kochuam nasepna in a pani ni khan a chiapi thei hi ti a mu thei hi. Mi pakhat in missionary nasep leh kochuam sup etkol chu a sêm kop thei pua. Kochuam in vang a ni ni khan a kop thei. Zia umzia chu missionary in nasepna dingin thilpiak a pe thei a, kochuam nasepna kawng ah sum enkoltu ding midang a guai thei a, a enkoltu ding treasurer a um a, a ni ni a khan kochuam pumpi huap a na a sêm khawm thei ti a genna hi. Zia gual bawk chun Thuthung Thak kochuamte kipat lim lai inle kochuamte lak in ti gual ah chun nasepna a la um a, sawlchâkte'n pulpit ahilo dawkan nasepna a guanggal ua, chuleh kochuam etkolna le a bawl kop ua, zia chu a pani un nasêmtu ti in gen in a um ahi. Zia haw zosia nasepna sukpitin dingin thu khat tukdet ah piting tak ah um a ngai hi. Tulai ah kochuam pawl leh bâk sukpunna nasep hung um zel hin, a kochuam sung ah a mipite sâng in amau lam bep a ngaisak ua, kochuam a suzawngkhâl hi. Etsakna dingin para church leh NGOte lak ah hapi ka kipi, kochuam lam ngaisak lo ah zia lam kha ha bawl ei taleh kochuam kha a zawngkhâl a um sek hi, ti kha het a poimaw kit ahi. Ziaziak ah chun kochuam hin kipumkhatna vop phat leh kikhenna umlona ding ah ven phat zel hi kochuam nasepna kawng ah kochuam lawtinna ding leh masawnna ding ahi. Zia hi het a poimaw a, nasepna pha chu sêmtu doidan a chia hilo in, a neitu Lalpa doidan ah sep leh chia hi ahi zaw ahi. Thuthung Thak hun lai ah chun chanchinpha a hil ua, kochuam a dinna tak phot ah hotute kivaihawm dan zui in kal a suan zel uhi. Zia chu kochuam nasepna ding ah etkol, etton ding ah poimaw ma ma hi. Kochuam ah nasepna hi Khrista nungzui leh a nasep sunzopna ahi ziakin thiangtho tak a sep ding ahi. Kithada pum a sep ding ahi puai, zia chu Pathian in a hawt lam tak ahi. Pathian doidan ah a lalgam nasep theina ding ah chun thagau hinkhua ngai poimaw ding tamtak mai um a, pauchapte ngaikhawk ding, Bible simte ngaikhawk ding, Pathian pâk leh chawihoite ngaikhawk ding, Pathian min ah a kochuamte kipawlnate hi ngaikhawk ding ahi. Kochuam nasepna hi thil poimaw tak ahi ziakin kochuam detna ding leh sukhatna ding le poimaw ahi. Zia chu ahi ziakin kochuam lal nasepna hin nasêmtu zosia'n tu i ngaithâk zosia gual ah lungthim puchiat dingin Lalpa'n ngaithatute ei malsawmpiak hen la. Kochuamte nasepna i zil ua pat a hin ngaithatute'n i ngaitua zui ding uh genkhawm ding pani a kipi, zia chu la la ngaitua zui dingin hun genlat ka nuam a. Kochuam etkolna hin bangtiang a huap em? Kochuam etkolna hin bangtiang a huap em? Ei kochuam sung bep ngaitua, pawlam nasepna, gamthip nasepna, genthei liangvaite nasepna i huap lo ding a hem? Tite hi etsakna khat in vak mang leu hin, kochuam etkolna hin bang bang a huap em ti ngaitua zui ding un. A panina ding ah hin, kochuam etkolna hi pawlam nasepna tawh kituak deu ah chiapi ding dan gen hileh, zia umzia chu kochuam khenkhat in amau kochuam bep ngaisak, masawnna ding bep ngaitua'n pawlam nasepna kha ngaidau bik deu ah um hileh kilawm bang a um sek a ziak ah chun, kigual tak mai ah sunglam nasepna dan lam ah i gen uh, sunglam nasepna, kochuam etkolna nasep, pawlam ah nasepna kha kituak tak ah chiapi thei ahina ding ah hin bangtin panlâk a pha diam ti hi vak ngaitua zui leu hin kipâk um in a.